Ndiyabulisa kuni size sihle. Ndiyabulisa kunini na abantwana bendalo. Ndiyabulisa kunini nazi ikhwezi zawo zazilibani bazikubani ndithi camakho. Bantwana bethongo ndithi manike ndivele namhlanje. Manike ndivele noko ndigqibele ekudala ukwenza ividiyo. Because ngokomoya siyakhula ngokomoya as a nation siyakhula. Ndike ndiyihleke mna xa kukho oyinothayo ukuthi yemani ezi zinto ezibuzithetha like ubuzibhala earlier this year ziyenzeka. Ndibe ndiqonda uba okay, yes, I'm glad kukho abantu abazinotisayo ezi zinto because and kwa ukuthi omnye umntu angaze ayiphikishe up loo nto ndibe in everything that has happened. And I appreciate mna because that means iyafika kwaba bantu ekumele uba ifike kuyo imessage endiyithunyiweyo apha emhlabeni. Ndicela ukuxolisa le video izathanda ubande. Namhlanje izathanda ubande because ndinqwenelela umntana okuyimeko endazibona mna sendikuyo. I understand ukuthi kwenzeka ntoni empilweni yakhe. Nomntu ongekazazi ukuthi ukwintoni okanye esezokwenzeka kuye azakwazi ubuyela kule video ayimamele ayidlale back and ayazi ukuthi xa ukhethiwe mntanethongo noba kungenzeka ntoni noba zingeza zingakanani umenzi wakho lo okukhethileyo uyawuhlela eqinisekisa ukuthi impilo yakho yakuhlangula nokuthi injongo yakhe anayo ngawe yawuhlela ifezeka nakanjani na. Bantwana bendalo, namhlanje ndifuna nje ukuthetha ngendlela ezimbalwa ezi ewuye umntu asetyenzwe ngayo, abanjwe abotshwe enzela ukuthi kumanipulethwe isiphiwo sakhe, kusafinishwe amandla umthwebulo ngeendlela ezo. And yabona kwixesha esikulo ngoku unintsi lwethu, myself included, nabanye banintsi nabanye abazenzayo ii-videos, sihambile sakhonza sangena emaphehlweni sayiphila i-normal life like everybody else and sazenza ezethu ii-mistakes. Funeka siqale sizi-acknowledge sazenza ezethu ii-mistakes, safunda sabetheka ngenyheke elityeni kwezi ndawo nje ukuphila isimo nje sempilo. And ube uye wena mntanethongo kwezi ndawo genuinely kuba usithi ukhangela uThixo wakho nokuthi unorisha abantu ithongo lakho, kodwa uze uthi xa unyathele endaweni engekho right ufole victim. Funeka namhlanje siyi-understand ukuthi kutheni le nto abantu abanintsi bafike emaphehlweni bathi xa bebuya umntu sekelingxila seketshaya ngaphezulu kunokuba wayetshaya. Kutheni le nto umntu sekekhonza kodwa ubona ukuba kodwa ilife yalo mntu uyakhonza but it's declining, isimo sempilo yakho it's declining. And kutheni ngoku ingathi awusekho firm, awusakwazi ukwenza ii-decisions? Kutheni le humility yakho it's so robed in sathini? Niyabazi man abantu abakhonzayo iqondo hayi bo bra man, come on, like ngaze fuck life. No, nayi-understanda le nto ndiyithethayo. Bantwana bendalo, umntu funeka siqale siyi-understande. Yazibona intsangu, izinefu, ithubako zizinto ezivela kwindalo. Yiyeke le nto namhlanje sezithengwa. Ezaa zinto ngokwenene zizinto ekumele uba siyazenzela, siyavuka siye endalweni sikhe indalo sizenzele, ngoba indalo inamandla wokusivula ii-chakra points. Yilaa nto abefundisi ezinkonzweni abazama uyenza xa bemane besibeka izandla, bazama ukuvula ii-chakra points kukwazeke lula to siphon loo mandlana wakho or whatever that wena oza nayo ngokomoya. Ingohlukanga kusephehlweni, yilaa nto sinikwa amagobongo kuzanywa uvulana nawe ngelaa xesha
wena ungekazazi usazama, kwenziwa ke ngoku izandla ezimbi phezu kwempilo yakho. Kukhastwa yonke into umntu akaqikelele uba angayenza, nomntu akazazi ukuba no, lena sendenze kakhulu noko sendiyakwazi uyenza. Kuzanywa ukuthotyulwa, kuzanywa ukwenza zonke ezi zinto ezenziwayo ngezo ndlela, ngeendlela ezahlukileyo. So funeka wena xa u-interaktha neza zinto uzazi zizinto ezifika zikuvule ii-chakra points zakho. And in as much as kuzizinto ezisondeza abantu abadala kuwe, kodwa isimo sakho sikamoya sibalulekile xa uyophatha ezaa zinto. Funeka uzazi i-bloodline yakho nezinto ezenzekayo kwi-bloodline yakho. Ujonge ingaba akho thongo ingaba kekho umntu apha efemelini owasweleka ngendlela engekho rayithi na, yakwehlela le nto, because kujongwa isimo sakowenu ukuthi kwenzeka ntoni. Ingaba aba bantu aba kwenzeka ntoni, ingaba zintoni ezenzeka kubo, then bazama uziphinda uba mazithini, mazenzeke futhi kuwe ke ngoku. Nantso into akuyo ijeni apha. Uyabona mntanethongo, apha funeka uzazi i-price apha emhlabeni, the biggest price that you have, it's you. Nobuyela kwi-crown nobukumkani bakho. So xa u-interaktha neza zinto, zizinto ezifika zi-afekthe isimo sakho somzimba nomoya. Ndimenshine umthendeleko apha. Umntu uzathi hayibo njani umthendeleko? Umfundisi uyafika athethe phaa phezu kwalaa mthendeleko. And ifuneka uqalise uyazi into elilizwi ifika iyenze ngqo laa nto umntu akayirelisileyo. Wena uyafika awazi umfundisi ebethetha ntoni apha, uyathatha. Ayiseyo grape juice nje for the sake of grape juice leya wena uyithenge kwaSpar. Ayiseyongo. Ifikile ke ngoku yatshintshwa ifrequency e-exista ngayo ngelizwi nangezinto ke ezinye eziphefumlelwa kuso esingazazi. Futhi bendifokase apho. Enye yendlela leyo. Ndandithethe kakhulu apha Januwari ngentsangu. Intsangu ndiyazazi ne-profession futhi endikuyo, and ndandingathi ndisayiphinda phezu kwamazwi ndandithetha kuwo. Ndandingathi ulutsha malitshaye lubhengeze kube sibe yi-nation egcwele ulutsha olungena-future, eluneziqhunywa nje. Ndiniqinisekisa bantwana bendalo, ithongo lam, isithunywa sam, umenzi wam akaqhunywa. Kodwa leya bubulumko babantu abadala esihamba nabo, ababeyazi ubuchule nobutyebi obuza namandla obuza nalaa nto. Andizuyinabisa ndibe ndiyodlala namhlanje ii-secrets ngoba manintsi amayeza enza laa nto yenzayo, eyiyo yodwa. But ezinye izinto ezo zinto zokuthi uyonabisa uyindlalela apha, kodwa bokuhlale phantsi uzibuze uba kutheni apha eKapa bade babe neveki yonke dedicated to intsangu, into lingaki-investigeyithwayo. Kodwa thina kwelethu icala siyisebenzisa as an entry point yokudlala ngengqondo zomnye umntu ontsundu, instead of ukuthi sihlale phantsi sibonisane uba bethuna sitya njani apha, sitya njani ngale nto, ngoba ezinye iziso ziyatya ngento yakho, ngaleyo ba omkhulu bakho bayatya. Benza ii-billions sihleli apha. Another point, uyabona umzekelo xa umane uthonga into enamahiya, bayakwazi ukukusebenza ngamahiya. Ubugqirha bukhona, ubungoma bukhona, kodwa funeka siyazi nezinto nemimoya ezenza ubungoma ikhona. Wena uyawuhlela uvela uphethane nelihiya, bayayiqonda ukuba okay, he's busy activating this, they are busy activating but they are not getting it right, or whatever the case may be, kusebenze ngalaa nto.
Yilaa nto ufika kukho abantwana bathi mna zange ndilithonge ihiya, mnogobela wavele wathi mandiwathenge wonke amahiya kule ndawo endandikuyo, wayengenamdla wokuthi ndithonge izinto zasekhaya nentoni na, wavele wathi mandigrosare nje la mahiya abe manintsi abe lapha. Wayeyazi uba yena wenzani, wayeyazi uba wayesenzani. Yile nto angazange ndihlale phantsi a-encourage nyhani ngokwenene ukuba ingaba yintoni evale lo mntana angatathonge izinto zakowabo nezinto abazinikwayo na yintoni lebambileyo, because uya-understanda wena uyanxiba uya-honorisha uzoyamisa phaa, they can have access, uvula ucango lokuthi okay, even though unawo umoya omhle lowo ophiwayo ukuthi sebenza ngaloo ndlela, ngeli xesha ungekazazi manibe mna dipping my hands in the cookie jar illegally. Nayiva ke ngoku bantwana bendalo, ezinye izinto funeka uzazi. Xa umane usiya endalweni uthatha i-hike, ayiyo-hike nje. The more you interact with nature, imane ikuthathela iingxaki zakho, umane nawe uyipha uthando, iyavuleka ii-chakra points zakho. And kakhulu umuntu ozayiva the most, not that men don't experience it, ngumntu ongumama, because inature yakho wena as umntu ongumama isondele endalweni. Yilaa nto mna bantle kapha umntu uthi ndigqithatha umhlaba unamandla, ndiqonda uba utsho kum awulahlekanga. You can say it in mockery ne, kodwa umntu oyaziyo nyhani ngokwenene ukuthi umntu ongumama nendalo into enye, operator the same. So funeka uzazi kuba sonke sivela phi endalweni, i-nature yethu leya, so iyakuvula, iyaku-understanda, it knows you in as much as nawe uyazi. Iphethe ii-frequencies zakudala indalo ezi ezityethwe ligazi lakho. The more wena ufika uyathetha wenza ntoni, and xa sewuvulekile apho ndiyakhona, xa uvulekile ii-chakra points zakho, kulula ke ngoku ukuthi imimoya engahlambulukanga imane izi-athetsha kuyo. Yilaa nto ke ngoku funeka wena umane uphinda ukhuthala, ungadini uphindele endalweni. Kodwa uzazi in as much as indalo ikuvula ii-chakra points nayo yonke into, ungumntu uzelwe ekhayeni eliphuma neziduko neemfihlelo zekhaya. Funeka ulazi ke ngoku naphaa ekhaya, ngoba ezinye iimfihlo zosichola phaa nangenjongo yempilo yakho. Ndingayithetha apha ibonakale, umntu athi mhlelo usisi kwathini, ibonakale ngokungathi yinto elula, ayikho lula, because uninzi lwabantu ngoku are about to experience ukusensa imimoya. Uyawuzithi uzingenele eshop usense into, uyibone into, uqonda uba ye, what happened in that exchange. Ucimba fana beyaphambana, awunaniksi mntanethongo, awunanto. It's just that ngokomoya ukhulile. And le nto izokwenzeka kubantu mhlawumbe umntu yena ohleli ehleli kakhulu kwizinto zikamoya, ordinary people. Usihlelele endlini uzenzela ibhizinesi yakho, but i-lifestyle yakho is always encouraging ukuhle nokuthi ude uvuleke ngesimo sikamoya. Abanye abantu nihleli in isolation ngoku, and sendisho uthi indlela ophila ngayo, you've started to pick up on ezinye izinto. You've started on picking up ezinye izinto ukuthi no Majimbosi, noba ungazuyitsala uthula ubani uzimayinaza kwii-circles, because ngokomoya already training yakho qalile. Funeka siyi-understand, umntu uthi uzala sowuqalela ukuhamba kwijeni yakho. It's just that siyalibala xa sifika kule earth, siyalibala. And zezo ziphiwo ngoku eziphakamayo ezivuswayo, zezo ziphiwo eziphakamayo ezivuswayo. And bantwana bendalo, ezinye izinto funeka u-understande ekusetyenzwa ngazo, because ukutya
ukutya is the biggest weapon esisetyenzwa ngayo. Abantu abadala amathongo akuthi aqala bona babephila ngokuzenzela ukutya, babeyazi into yayibaphaa kokwakutya ukuba bakukhulise njani. And ukutya esikutyayo ngoku indlela okwenziwa ngayo it's just for us to consume, kodwa abunampilo. Bufika emizimbeni yethu ifane namadliso, and xa uvulekile kwizi-chakra points zakho ezo zizinto wena ufika uzisense nditsho sewuseshophu uqonda uba hayi kutheni ngoku ndanzinyelwa yilena into. Like it's not just sometimes ezi zinto ezi, I know oogqirha bayazama usixelela nge-healthy eating but sizikhethele ezinye, and because of ii-situations esikuzo kungekho enye indlela esingenza ngayo sizibone sewunyanzelekile. But zizinto ezifika ziwugulise umzimba wethu, kube kuthiwa ngabantu abadala boqonda bathi le nto wam umntu omdala akayityi le nto, uthi rongo le nto for lo mzimba wam ndizawugula, ndizavele ndigule ukuba ndingatya le nto. Zifika ii-attacks ukuba ya yitya le nto yayiba. Like ndiyithetha kanje ne, it really happens like that, or it happened like that kum. Ezinye it's still something endisajongana nazo ezinye izinto, but ndihleli phantsi ndake ndathi no, let's have a different perspective yezinto apha, otherwise sizahlala thina sised. And yinto engasoze yenzeka kum apha, because xa izinto zenzeka yazi behind closed doors banintsi abagadane nesita sakho, abasinqwenelelayo, abanqwenelela ukwenza le nto uyenzayo, abanqwenelela ukuthi uphila le mpilo wena uyiphilayo, abazibuza uba wenza kanjani. And it's not to say wena ilizwe lonke ubona ii-haters, no. Banintsi abantu abenza okuhle emhlabeni, banintsi abantu abaneentliziyo ezintle emhlabeni, and abo bantu abanjalo akho need ukuthi ba sonke sifole sizi-victims. Ufike kuthiwa no, lithongo lakho nina nixabana wena nomzali wakho, zii-jinx ezenziweyo ukuthi nixabane sometimes. Ufika abantu enisondelene nabo nake naba nobudlelwane, it's not that ithongo alibathandi okanye ntoni, but okokuqala zii-desires zenu in each and everyone's heart, and apho ke ngoku ezivula ikroba lokujonga ukuthi okay le singayiseparate njani balwe bodwa abo bantu. Zinto ezenziwayo bathandekayo, ufike ekhayeni niyaxabana nodwa, zinto ezenziwayo. Ezi zinto ezi ii-entry points zendlela sisetyenzwa ngayo kustadishwa indlela esiphila ngazo kakhulu, noba ungubani kustadishwa ezaa zinto eziya. Mna lena ividiyo ndingathanda umntu akahlale phantsi akayimamele sisemanyani, because le nto ndithethayo it's not easy, because every time bazawuzama ngandlela zonke. Ndiyazi kum nabanye sendithethe nabo ngaphambili abayaziyo ukuthi the first place ecorruptwayo okanye zanye ucorrupta xa usetyenzwa mdaka yingqondo yakho, kingdom yakho, ingqondo yakho, enzela ukuthi wena uphile loo nto emthini engacacanga. And i-sensitive xa sonke sikweli zinga sikulo likamoya, sewuqalisa usensa, sewuqalisa upick up iincoko ezithile ukuthi no, this it can't be. Abanye uzawuvela ufuna ukuyithetha kube thula mntana ethongo ibasidom. Kanti ndikunika i-life tip, ibadom uthi bona kubotshwa wena ubaqayo nangeekawusi nangezipili, zinintsi indlela ngeekawusi, ngezipili, ngamabhanti umntu akabotshwa ngayo.
libe likujonga ithongo lithi yajonga lo uzama ukuthi ubuqonda uba ya. And funeka uzame ukuzi-understanda nangoku xa ungumntu. Each and every room ongena kuyo yazi loo room exists imimoya emihle nemibi. So hamba ungena nje masingahambi singena nje. Sendigxothwa nayibhetri. Kodwa noko iyavakala ividiyo endenzelayo mandithi camapo ndishiye kule ndawo. Ndiyabulela ngakho konke. Ndiyabonga.